li, tou grander pou li, salitasion, benediksion lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, lor so bienneme pir manm de sa fami, e lor tou so bann jannati sahaba. Allah subhanahu wa ta'ala finn kree sa lemond la. Enn zenn poz limem lakestion, li dir, eski Allah finn kree sa lemond la pou lebien, oubien Allah finn kree sa lemond la pou lemal? Mashallah, zot bann dimoun ase edike, islamikman, akademikman, zot pa pou refit mwa, pou dir mwa ki Allah finn kree sa lemond la pou lemal. Nou tou pou reponn, dir Allah inn kree sa lemond la pou lebien. Me nou poz noumem kestion kan nou get otour de nou, eski nou trouv plis lemal oubien nou trouv plis lebien? Eski nou trouv plis de personn ki pe priye Allah? Eski nou pe trouv bann dimoun ki pa pe priye Allah? Pena pou pas par kat sime sa, nou tou kone. Paret ena mwins dimoun ki pe fer lebien e plis dimoun ki pe tom dan lemal. E parmi bann dimoun ki dir, "Non, nou, nou krwayan," komie ladan ki mo dir, nou bann dimoun pie, e komie parmi nou, nou dir, "Non, nou bann dimoun ki ase frekaman nou dezobeir Allah e nou vinn parmi le dezobeisan." E nou kone ki laminorite se pie. E finalman, mo poz mwa mem lakestion, kan, enn sinp ti lexanp, kan enn dimoun dir mwa, ou kone, ena enn kiksoz apel laplim, enn plim. Si mo pran sa plim la, premie fwa mo aste dan magazin, e mo vini, mo sey ekrir avek sa, mo trouv plim la pa marse, mo dir, "Ha, plim la pa bon." Mo pa blam ot ki le kreater de laplim pou mo dir, "Be plim la pa ekrir." Nou ena bann zafer teknik isi, bann frer de la MBC ki la, zot servi zot kamera, et cetera. Zot aste enn nouvo kamera, zot vini, "Mama, mo'nn aste enn nouvo mark kamera." Zour li alime, li plug, li dir, "Kamera pa pe marse." Kelkepar, parmi sa bann teknisien ki la, li dir, "Ebe, masinn la pa bon." E li blam selwi ki'nn fer lamasinn. Parski li dir, travay la pa pe mars kouma bizin. Me maazallah, soumma maazallah, me selman lalozik ve ki kan enn dimoun trouv lemal partou, li trouv mwins dimoun ki pie, li trouv plis dimoun ki dan gouna, li trouv mwins dimoun ki ver sawab, li poz limem lakestion, ki sa kreatir, ki sa kreasion ki le Met Siprem, kreater sa lemond la finn fer? Dan enn sertin sans, li pe sey koz sans. Me selman kan lakestion se poz, bizin konn reponn sa a bann zenn. Nou dan enn landrwa, zordi, mashallah, Camp Fouquereaux, kot tou otour de mwa, kan mo pase dan loto, mo pe vinn isi, mo trouv kiltir kann. Kann. Kan mo pran kann, mo rant dan lizinn, mo kraz kann la, mo trouv seki sorti, enn siro sorti, enn zi sorti depi ladan. Leres kiksoz ki reste, se bagas. E kan mo pran sa sik, disik, sa siro ki'nn vini la, nou kone, ena enn proses avek sa, nou sof li, nou kristaliz li, e kantite disik sorti tigit. E mo dir, boukou kiksoz ki ena depi dan sa kann la, se pa lesik, se bagas. Boukou bagas, tigit disik. E lerla, kelkepar, enn dimoun dir mwa, "Ou kone, be get komie bagas ki sorti ladan, be aret fer disik. Lakoz sa kantite bagas ki ena ladan la." Lerla mo explik lapersonn, mo dir li, "Ou kone, pa tou kiksoz dan sa lemond la, nou evalie li lor baz de kantite, ena boukou kiksoz nou evalie lor baz de lakalite." Mo fer enn refleksion e mo permet mwa partaz sa parmi zot tou ki la. Se pa mo asize, mo get sa lemond la e mo asize, mo dir, se kantite de personn avek lespri lemal, me mo asize, mo get dan sa lemond la, Rab Subhanahu wa Ta'ala finn avoy dan sa lemond la bann personalite de kalite. Ekout mwa kot mo pe vini. Rab Ta'ala, seki pli inportan pou nou Rab, seki kan li'nn anvway dan sa lemond la plizier kiksoz de kalite, zame Rab Ta'ala finn dir, "O insan, mo'nn fer enn faver lor twa, mo'nn avoy twa sa," exsepte enn personn kan li avoy Janabe Muhammadur Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "Laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'atha fihim rasula." E insan, mo'nn fer enn faver lor twa, mo'nn avoy mo Nabi parmi twa. Li lor nou pou asize pou dir, eski nou pou asize nou get bagas, oubien eski nou asize nou get kalite de sik ki sorti? Konpran mwa, pena konparezon direk avek seki lexanp mo'nn done, me lexanp se pou fer lespri insan ouver. Lespri insan ouver. Kan Allah avoy so Rasoul e so Nabi, mo demann lezanfan, lezenn, zot latansion. Taler nou get program, nou swiv seki mo pe explike. Dan enn Nabi, ena de kiksoz. Ena enn Nabi vinn avek le kalite komin. Allah pa avoy farishta pou vinn kom so Nabi, kom so profet. Allah anvway enn personn, insan, ki Allah dir li, e Nabi sallallahu alayhi wa sallam, al dir bann la, "Qul innama ana basharum mithlukum." E Nabi sallallahu alayhi wa sallam, dir zot ki mo pa dot ki enn insan kouma zot. An dot mo, ena enn insan pou asize pou get sa Nabi la, e li pou dir, "E, to ena de lizie, mwa osi mo ena de lizie." Li pou dir, "Mwa osi mo ena nene, to osi to ena nene. To ena labous, mo ena labous. To ena zorey, mo ena zorey." Ena sa bann kalite la, apel sa le kalite komin. Konpran mwa bien, seki fini vini, zot pou swiv bayan la korekteman, nou apel sa laspe de la kominalite. Ki ete sa? Bann kalite komin. E deziem, ena bann kalite ki insan mwa ek ou pena. Apel sa le kalite spesial. E mo pou apel li, lot la, la kominalite, sennla la spesialite. An ourdou, nou apel li fazilat, spesialite de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si enn insan, li'nn pas get dan enn biro, li dir, District Council, enn lexanp, li dir, "Mo ena pou gagn mo bann papie." Li al get enn bann ofisie, li dir, "Mo kone sa ofisie la, sef sa." Mo dir li, "Mama." Li dir, "Wi, li mem ki aprouv mo bann permi, ala mo bann papie tou inn pare." Mo dir li, "Be ta degaze ale, biro ferme 4 er, fini ale 3 er mwin 5 la." Ler li rant biro laba, mama, ofisie la get li enn lizie. Li get la personn, li dir li, "Ou kone mo'nn vini permi." Li dir, "Aster la inn ler pou vini sa." Bos, fer enn zefor. Dimoun la dir, "Dibout la mem, donn ou bann papie. Next time pa vinn sa ler la, hein. Pran so bann papie, signe, stanpe. Pran, ale." Li retourne, li dir, "Mo kone sa enn bos sa, mamou. Li fer mwa dibout anplas." Mo dir li, "Mama." Enn lot bagay ki dir mwa, li dir mwa, "Ou kone, mo ena bann papie pou signe, ki ler li vinn zwenn mwa ou krwar, 7 er edmi aswar?" Mo dir li, "Bay, to ena papie." Li dir mwa, "Bizin fini signe zordi." Mo dir, "Be 7 er edmi, kisannla pou ouver biro pou twa?" Li dir mwa, "Ou konn prezidan District Council." Get enn tigit. Mo dir, "Be ale al get li lakaz kot li." Li rant dan prezidan District Council so lakaz, ki li fer ou krwar? Tap laport, dir li, "Bay, mo ena permi." Prezidan District Council dir li, "Bay, rantre, asize. Bwar enn tigit kiksoz, asize, enn tigit gato, mo donn ou, asize." Lot la asize. Dir li, "Ou kone mo la pou servi ou, je suis à la service de la communauté, ki traka ou gagne, asize." Li fini donn li manze, bwar, li fini get li tou, li dir, "Donn ou papie, mo signe, met stanp, ay la, ale." Ler bay la retourne, ki li dir mwa ou krwar? Li dir mwa, "Sa parey kouma mwa sa. Li mem li dir mwa, li serviter pou mwa, li a ma servis." Li pa'nn konn fer ladiferans ant premie, lot la la ki tre strik, E li panse, kouma dir, lakoz distrik, samem so meyer kalite ki ena. E lot la la, lot la inn dir li, mo parey kouma twa, li'nn krwar vremem li parey kouma li, li pa'nn realize ki permi la, limem ki done sa. Kan Allah, so Rasoul dir nou, Allah dir li dir sa, "قل إنما أنا بشر مثلكم", zis apre inn vinn "يوحى إلي", Nabi sallallahu alayhi wa sallam pe dir, mo parey kouma twa, imin parey kouma twa, toutswit apre Nabi dir, me selman mo resevwar revelasion. Pa parey sa. Dan gete li parey, me selman li resevwar sa revelasion la, ki Allah dir, si sa revelasion la ti ena pou vinn lor enn montagn, montagn la ti pou kraze vinn lapousier. Qalb, leker Mustafa sallallahu alayhi wa sallam inn konn pran li. Omar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu dir, kan li trouv lekor Nabi sallallahu alayhi wa sallam, apre ki Huzur inn fer parda avek dunya, Omar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu dir, li dir, "O, ou ki arsh ou ete ou. Ou pa pou sa lemond anba la ou. Ou arshi ou. Ou'nn fer pou arsh, pou lesiel ou." Allah finn avoy li, pou avoy nou, avoy ou la, pou gid nou, enn Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Spesialite Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li enn dan bann distinksion ki insan, si ou trouve, fode ki lizie la ouver, nou bizin trouv Hazrat Jabir vini dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, mo papa ti dan boukou det. Zwif la pe rod so kas, ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam." Nabi sallallahu alayhi wa sallam pran lagrin tam la, dir li, "Nou ale, o Jabir." Li koumans plant lagrin tam la. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam zis ena pou pas dan le verze. Jabir bin Abdullah pe swiv Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, dir, "Ya Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, seki mo pe trouve la extraordiner. Sa lagrin tam ki'nn plante la, pie pe koumans pouse, mama li pe fleri, mama tam pe koumans vini." Zis gete nou Nabi mars otour de sa verze la. To'nn zis trouv mo Nabi marye, to dir mo osi marye, li osi marye, to dir parey kouma twa. Allahu Akbar. Insan, nou devwar ena, se ki nou konpran la kominalite de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam e osi konpran la spesialite Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ekout mwa bien, parski sa laspe ki mo pe koze zordi la, depi debi ditan ziska zordi, sa laspe la inn toultan existe. Selwi ki'nn zis get la kominalite, li'nn zis dir, "To enn imin kouma nou," Koran dir sa. "To enn imin kouma nou, to enn imin kouma nou," inn ena de pep e de pep dont so Nabi inn vini, Salih alayhi salam, oubien li Hazrat Nouh alayhi salam. Kouma zot inn get Nabi la, zot dir, "To parey kouma mwa," ki zot inn vini kafir. Parski ki ete, zot lizie inn aret lor la kominalite de sa Nabi la. E finn ena enn lot pep ki so lizie inn aret lor spesialite, li pa'nn trouv kominalite. Get bien kot mo pe vini. So lizie inn al zis lor spesialite, li dir, "Mama, sa lekor la finn fini intekal, li zis dir, bi idnillah, leve, lekor la pe leve." Li dir, "Oh, twa, Isa alayhi salam, to'nn reysi fer sa? Be alhamdulillah, twa, sirman twa Allah so garson." Li'nn trouv Uzair, Koran ki dir sa. Uzair alayhi salam, le Zwif, kouma inn trouv li, dir, "Sa mirak la, to sirman Allah so garson." Selwi ki'nn zis get kominalite, li'nn bliye spesialite, li'nn vinn kafir. Selwi ki'nn bliye kominalite, li'nn get spesialite, li'nn vinn moushrik. Li'nn koumans fer sharik avek Allah, ot ki Allah. Ki nou devwar? Mo bann frer, ekout mwa bien seki mo pe dir. Mo pa kapav vini e mo dir, Nabi sallallahu alayhi wa sallam, so kominalite e so spesialite, toulede parey. Si to'nn dir toulede parey, to'nn vinn ipokrit. Allahu Akbar. Kot nou bizin ale la, la, Bilal? Mo explik li la. Si mo enn dimoun ki mo dir wi, li spesial, e mo gard so spesialite, so kalite dan kwin, e mo koz enn tipe zis lor so kominalite, e mo dir, mama, li ti enn lexanp kom papa, li ti enn lexanp kom lider, li ti enn lexanp dan tou fason, e mo pe koz lor la kominalite Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, ekout bien, mo vinn enn personn ki mo apel li goustakh, ki mank direspe Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Si ou anvi vinn enn moumin, leson ki mo'nn aprann a la limier de lavi de Shah Ahmad Noorani Siddiqui rahmatullah alayh. Seki li'nn toultan dir, la kominalite Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, haq sa, me mo gard li lamem, e li'nn pas so letan koz lor laspesialite Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa mu'min so sign sa. Sa, signs of the believer sa. Li konn lakominalite Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li kone li enn imin. Me li dir, li pa enn imin kouma mwa. Li pa enn insan parey kouma mwa. Li kamil li. Sa se nivo Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Kone ki samem Nabi sa, ki kan sa vie madam la vini dir li, "O Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, pas enn ti letan avek mwa, mo bizin koz avek twa." Sahaba dir sa madam la ti koni kom etan enn fol dan Madina. Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ki to anvi koze?" Li dir, "Mo pou koz devan tou sa bann dimoun la, vinn avek mwa." Li ti pli viey ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, bien aze. Tou dimoun dir, "Fol sa." Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Nou ale, nou al koze." Li dir, "Mars avek mwa. Mars avek mwa." Ariv dan omilie dezer. Li dir, "Mo bien kontan to'nn ekout mo koze. To kapav ale aster." Nabi sallallahu alayhi wa sallam dir sa viey dam la, li dir li, "Kan to anvi koze, pa pe regle okenn problem la. Kan to anvi speak out your feelings, I am here to listen." Sa se lakominalite de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Me get andan ena spesialite Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Se sa bann kalite la ki insan nou bizin amenn dan nou zordi. Nou bizin amenn sa dan nou zordi, parski zordi de plis an plis mousalman, nou pa pe get sa bann laspe de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, e sahaba finn donn nou sa lexanp la. Sahaba, zot lizie pa'nn aret lor kominalite. Sahaba so lizie inn al lor spesialite. Zot tou ti kone ena kominalite Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, me zot pas zot letan koz lor laspesialite Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou dimann dwa Allah, Allah fer nou vinn lwayal e fidel kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam so sahaba ti ete. Se bann konpagnon exanpler, nou iman lor zot, nou akida lor zot, se ki zot tou lor semin de haq, zot tou jannati, gard sa iman la ferm, Allah Taala, gras a sa akida la, sa iman la, Allah Taala fer nou lev ansam ek zot e rant dan jannat ansam ek zot. Jazakumullah khair, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.